Comment tu dis la mairie en italien? C'est il municipio. Municipio. La bibliothèque? La biblioteca. Biblioteca. Le musée? Il museo. Museo. Le théâtre? Il teatro. Teatro. Le cinéma? Il cinema. Cinema. La pharmacie? Farmacia. Farmacia. Le stade? Lo stadio. Stadio. Le marché? Il mercato. Mercato. Le quartier? Il quartiere. Quartiere. Et pour finir, l'autoroute? L'autostrada. L'autostrada.